Malokame sur vous maintenant. Oui, nous sommes allés très rapidement à Abomey, une des villes de mon pays. Voilà. J'ai commencé par désinfecter les piments, l'oignon, la tomate bien durs parce que ce serait de la crudité. Je les ai laissés dans l'eau de permanganate. Je suis venue rapidement apprêter la bouillie pour la pâte. Après quoi, j'ai commencé par laver le amande-vivet. Prends le temps de bien le laver pour enlever l'amertume. Voilà, bien essoré avec la main. Je suis revenue aux légumes. J'ai commencé par les nettoyer, enlever la tête. Vous voyez la couleur de l'eau. Donc, prenez le temps de bien désinfecter les légumes, surtout quand c'est à manger. Voilà, le piment est passé au blender pour être haché. Je suis revenue à la bouillie qui était prête et j'ai mis la farine de maïs pour tourner. J'ai couvert et j'ai laissé au feu d'eau. Pendant ce moment, je suis venue rapidement de ce côté et j'ai commencé par couper tout ce que vous voyez. J'ai commencé par l'oignon rouge. J'aime beaucoup manger l'oignon rouge et c'est conseillé d'ailleurs. Voilà, j'ai pris le temps de bien couper. Ensuite, je suis passée à l'oignon blanc. Je ne sais pas si vous l'avez remarqué, j'aime bien les couleurs dans ma nourriture. La tomate qui était mi-mûre, voilà. Du piment vert que j'ai encore émincé. Du rouge, de l'orange. J'aime les couleurs quand même. J'aime les couleurs, c'est beau à voir. Donc, voilà. Et ensuite, j'ai commencé par mettre tout ce qui reste. Ça, c'est les légumes. Et ça, c'est du afitin. Afitin de Abomey. L'original, directement du pays. Voilà, de l'huile rouge. Et j'ai commencé par mélanger. J'aime bien utiliser le gant parce que sans le gant, l'odeur ne s'en va pas si facilement. Donc, voilà un peu de sel. J'ai tourné. J'ai pratiquement oublié que je devais émietter le poisson, ce que j'ai fait à la dernière minute. Mieux vaut tard que jamais. Voilà, on a tourné et on a commencé par la mise en place de la commande. C'était un plat de malokame avec la pâte de maïs. Regardez vous-même le résultat. Du poisson frit à côté et du piment. Voilà. Aimez, partagez. Abonnez-vous à nos pages. Surtout, passez vos commandes si vous avez envie de manger des plats africains authentiques. Merci à tous nos clients qui nous font chaque jour confiance et on espère vous revoir très bientôt. Voilà la pâte de maïs. À bisous.